Kardom Birpon family, kelang abang rat do-an sitame nening aklong pen kardom nangpajirlo do, kardom. Pini abangke adim, osolo May 9, pini abangke neli mehang kethek arni lo, pini an abangke 24 years an complete lo, lasi kadokave sitame hirjume nanghangpidunpo pusi ning chethelo, lapen ke thangta decoration sitame ave, celebrate sitame party lahai sitame ave, athema ne bang sitame dini phugi so jo tove pen hedi, ananda chone tove pen non sitame jo bed alongsi do, non sitame thur mane nanglitum aphan nangchethanji pusi hedi, nanglitum hirjume nanghangpi pen asapso dumi muchot tahaiji pusi nanglitum aphan labangso video sitame asapso vet sitame nangbonai piponlo, lasi Arnam along hirjume nanghangpipo pusi ning chethelo, ne keso sitame kimi thu daprangji aphan si hedi. Athema pini ke bus sitame bang ave jo. Non het si dam hedi hala ser the medi pengkar klip ya hedi. Ne bang ke dun un-e detlo, mas sitame hala bus aphan an bang ke padunlo. Athema ne ta sose puson the hedi, pini neli mehang kethek arni ke asapso in bahini vet pusitame ason le ave pusitame ining arong chipiji pusi ning mathalo, bang sitame ephrang ke padu ke chipu thekthedet mati di, keso ahormu ke he. Mane bang keso detlo, pra kethang thekthedetlo jo, lasi nanglitum hirjume nanghangpidunpo pusi ning chethelo do family. To tangte mo puthot next video along le chetong thulo nang, mo neli keso me-et hajat el site. Puthot nanglitum aphan vlog sang vanpi thupo. Non along me vlog sitame van longledetlo jo. Aslo, to tangte dome thakme.